antes se preguntarán por qué estoy así con esa cara, porque recién me levanto. Me levanto recién. Sí. Todavía una cosita que no sé qué era. Aprieta ese juguete, no importa. Como ustedes saben, mi canal se llama Los Hermanos RM, porque en una vez mi hermana iba a estar, pero no estuvo, terminó llamándose así. Y voy a cambiar el nombre del canal. Ese va a ser el contenido. Voy a cambiar el nombre del canal. Y le voy a poner Ramiro Roma, porque casi todos los videos que tengo, broma de mi papá, broma de mi mamá, broma de mi hermana, otra broma a mi hermana, otro broma a mi tía. Todos son bromas. Y lo voy a poner así. Está bastante soleado ya, miren. Voy a mostrarles. Podemos prender la Play. Y podemos grabar un partido. Si se graba mejor la Play. Voy a acomodar la cámara, por ejemplo. Voy a poner la cámara aquí. ¿Vieron que ahí está la tele? Ahí no, sí, bueno. Y ahora lo voy a poner aquí montado y la voy a acomodar. ¿Con qué puede ser? Lo primero, este control del aire. Puedo ponerle aire para que no se caiga. Y el otro control del aire. Y ahí.
mi pierna no se pudo poner, tiene que ser algo más pesado. No sé si yo soy el único. El cuadro un poquito pesado. Esto lo podemos poner. Igual, no, si no te puedes poner, si era para otro día, ¿no? Entonces tengo que mostrar el día que mierda. No sé nada porque no tengo acceso a algo. Ya está. Y cambiar el nombre del canal, ya. Voy a cambiar el nombre del canal cuando se despierte mi hermana porque yo no sé cambiar. Pero lo voy a intentar. Oh sí, baby. Y bueno. Nada más que porque comencé esta tarde, pero bueno. No sé, esto fue todo por hoy. Espero que les haya encantado el video. Esto fue todo por hoy. Espero que les haya encantado el video. Hablo así porque mi hermana está durmiendo. Suscríbase. Si les gustó el video, pónganle que sí. Si no les gustó, así pónganle. Y chao. Nos vemos en otro video que no sé. Posiblemente el pasado mañana puede ser. Y quiero que me escriban en un comentario de qué quieren que haga el video y yo lo voy a hacer.